Хей, вітається поновне в Tech & Talk. Тут і знову Даніль і Томик. Дійсно з нами Олександр Судойко. Честь всім. Хірург-стоматолог. Вітаю, Олександр. Олег. Так, честь всім, добрий вечір. Як справи, як ще маєш? Пожонку до пшоду. Супер, він дійсно погадаємо о тематі, яку одробіно загачилися в нашим першим, самим першим подкасті через стоматологію. І тут і мама дійсно хірурга, так як мовілась. Ну і власне, на початок, от чого то ще зачало? Зачалося від студіїв стоматологічних. Так, в засаді то ж в школі, десь там у тих студіях медичних мислялем. І хіба в 12-й в класі матуральний. Особа, яка проводила для мене лекції додатково з біології, там корепетитор, ні? Он сам був студент медицини і так мені керунковував, мій, що лепі вибіж з дороги стоматології, бо це швидша і більш така певна дорога, ніж лікаря, бо там, знаєш, маєш студія довгі, маєш пізніше ще інтернатура, резидентура і поки зачнеш, отримаєш завод, то міня дуже-дуже лят, а по стоматології по 5 літах студіїв маєш вже завод і можеш працювати, ні? Тільки в моєму випадку я ще дійшла власне спеціалізація з хірургії, то додаткові 3 літа науки. Але ж таке практи. Тут в Вільні, Вільні. Okay. І спеціалізація теж була в Вільні. Okay. Чи не було планів студіювати мені в Польщі, як то було? Я ж у Вільнюку. Ніхтором оповідали, що мали навіть підписану умову з університетом Ягельонським. І мали студіювати нанотехнологію. І були, власне, там, хіба, не, кедись я мав підписати в серпні, не, це в Розаї, не? І було так, що, ну, на Літві студіювався, починаємо в вересні, в Польщі, в Позірніку, але то здивували так, що зачне студія тут на Літві, і попросту побачимо, що то буде моє, почує, що та стоматологія може бути, і що дасть студіювати тут на університеті Пілянському, ну, то зостане, як не, якщо зрозуміє, що студія медична не для мене, ну, то поїде до Кракова. Ну, ясно, окрес місяця то не є стенд, так, де можеш зробити дуже якісь враження у студіях, але, ну, але в кінці зостало тут, і так то далі все поточило. Okay. Ну, файно, що налізла ще, береш. Ну, файно, що в кінці був там чоловік в своєму житті, корепетитор, не, який трохи... ну, керунковував, так, так, так. Показував. А так, в сумі, якщо ми сіли в студіях медичних, чи до корепетитора, то що він повідав, чи мались якісь плани, щось в голові, що хотів би ще, може? Ну, була та медицина так огульня, конкретної спеціалізації не мали, ну, бо теж були свідом того, що студія маєш 6-літня, і в цьому тих 6 літ, може, здецидуєш, не? Бо маєш різні теж керунки, маєш різні... Ружна спеціалізація в часі тих студіїв, і може вибіжеш то, що тобі найбільше подобається. Ну, віж, бо... мислили, може, якісь мажені в голові були. Мажені ні, але так, віж, цьогодні там медицина десь крінціла, бо тата мій є технікам дентистичним, то теж так в стоматології. Okay. То мені керунковував, що мій теж... Он сі учасив тоді, коли поділим, що вибіром стоматологія. Тільки вона хотіла, щоб він зостав більше лікарем протезіонцем, протетиком, ніж хірургом, але є добре і так. Це, Дані, в школі не було мислі на медицину? Ні, медицину ні. Я мав біологію, і кудись мислям, щось пусть, веш, але то більше на якогось тренера, на це, що було більше з цим зв'язане, але трохи на мене була зламана учителька, бо на останньому семестрі зрезигнувала з апожому. Це було трохи глупо, бо через, веш, два... Полтора року хіба училимся там, віж, мелом, ніби теоретично горша стопня. І училимся на екзамен, але просто було без сенсу, без розігнувався. Пам'ятаю, в статі класі теж, не, ще ж момент, то хіба в 12-й класі теж найбільше зачали вонпіць, яке студія вибрати, бо вже там в 10-й класі вибереш профіль, який хочеш, ну там, біологія, хімія, математика, там, фізика і так. Під кінець 11 класу таке мислі в онфіонці з'явилися так. Навіть зрезигнували з фізики, щоб прийти на історію, щоб в разі чого мати варіант якийсь Б, і жалі здецидує, що не хоче йти на студію біомедична, може на якийсь гуманітарний, і хтось може десь на якесь дізнікарство чи щось таке, але ну так,
te takie wahania sobie były takie krótkie. Takie. No właśnie, to wiesz, to ten moment, kiedy niby dobrze dać tą swobodę i wolę do wyboru, ale tak naprawdę zawsze jest dobrze, kiedy cię ktoś ukierunkuje czasami, bo no tak, kiedy jest za dużo wyboru, to nie wiesz, do czego się... Studia to nie jest wyrok na całe życie, nie? No, bo wiesz, skończysz jedne, nawet takie studia, to niby... które wyglądają długie jak stomatologia czy medycyna, no ale później jak zaczynasz pracować, no i rozumiesz, że to nie twoje, no to w najlepszym wypadku lepiej chyba zrezygnować i zmienić zawód w ciągu pierwszych dwóch lat, niż męczyć się całe życie nie w swoim zawodzie, wiesz, i tam i cierpieć, i potem też pacjenci cierpią z tego powodu. Mam na przykład koleżankę ze studiów, która pracowała około roku właśnie jako stomatolog tej ogólnej praktyki, nie? I później zmieniła zawód i została fryzjerką. I teraz pracuje sobie w Berlinie fryzjerką, a jej mąż jest lekarzem ortopedą. Okay. No ciekawe. No, ciekawa zmiana. No, taka... Najgorzej było powiedzieć z rodzicom o tej zmianie. Oni chyba rok nie wiedzieli o tym. Ech, znajoma sytuacja. Masz coś powiedzieć? Nie, to też dużo opowiadane, ale tak też dużo zmieniło się moich tych profesji, tych z moich marzeń. W sumie o medycynie też myślałem w szkole, ale to niedługo trwało. Pierwszy semestr, dopóki nie miałem z biologii czwórki. Myślałem, bo medycyna to te studia, gdzie tam, wiesz, wszyscy chcą, żeby tam pójść, nie? Nie, może rodzice bardzo chcą, żeby ich dzieci poszło. Lekarz będziesz tak, szanowany, tak. Będziesz tam... i tak dalej. No czy może nie rodzice, nawet babcie, dziecko. Babcie to w ogóle zawsze są, o Boże, lekarz? Tak. Także tak, myślę, że... chirurg. No i właśnie to jest, znowuże, najgorzej, kiedy jest jakiś push z takiej strony, ponieważ człowiek nie wybiera tego, co lubi, i potem będzie się męczył. Tak. No właśnie. Dobra, może na początek, bo tak mówiłeś o właśnie tej chirurgii, to czym ona się odróżnia, co dokładnie robisz? Jakby co dokładnie robisz, co jest inne od tego zwykłego zabiegu, kiedy idziemy, wiesz, tam robimy jakąś higienę i... I dlaczego trzeba było uczyć się dodatkowo 3 lata jeszcze? No. Tak, no bo stomatologa ma kilka specjalizacji różnych, tutaj jest chirurgia, jest ortodoncja, czyli równanie zębów, nie? Masz endodoncję, leczenie kanałowe, kiedy leczą sam nerwów swoją zębę, nie leczą kanałowo. Masz protezowanie, masz na Litwie też masz stomatologię dziecięcą, gdzie specjalnie, znaczy studia są kierunkowane na to, żebyś uczył się, jak pracować z dzieckiem, jak komunikować z nim, żeby jakieś mieć podejście, no bo nasza specjalizacja nie jest tych, gdzie idzie się z przyjemnością i z uśmiechem na twarzy, tak? I to nie trzeba być dzieckiem, żeby bać się stomatologa i to, wiesz, nie jest fryzjer, nie jest spa, gdzie czerpiesz przyjemność z tego. No jest chirurgia i chirurgia zajmuje się usuwaniem zębów, nie tylko tych zwykłych, ale przede wszystkim tych zębów, które zatrzymały się w kości, nie wyrosły, na przykład ósemki, to najczęstszy zabieg, nie usunięcie tych ósemek, które nie wyrosły, masz implantacje, odbudowę kości, jakieś usunięcie guzów różnych i takich ogólnych rzeczy. Ta mniejsza chirurgia stomatologiczna jest jeszcze chirurgia szczękowo-twarzowa. To na Litwie musisz mieć studia lekarskie i później tylko idziesz na szczękowo-twarzową. To jest specjalizacja, która trwa 5 lat i po tej specjalizacji już operujesz jakieś kontuzje, traumy, złamania, szczęki, żuchwy, nowotwory i takie rzeczy. Według licencji ja też mogę operować, nie wiem, złamania na przykład żuchwy, no ale tak już jest na naszym rynku litewskim, że chirurdzy stomatologiczni, nie, no oni najczęściej pracują w klinikach prywatnych, bo tych centrów chirurgii szczękowo-twarzowej masz kilka, 3. Wilno, Kowno i Klaipėda, gdzie możesz pracować w szpitalu i tam takie zabiegi robić już te duże.
Okay. Jeszcze jest w Wilnie nie tylko kliniki z Żalgira, nie? Teraz jest otworzony oddział w Santryszkach, Santros mm-hmm. Klinikos i jeszcze, ale to już właśnie szczękowo tworzowie pracują w Nacjonalnym Zwierzę Institutas, gdzie już tam jest nowotwory operują. Okay. Ale generalnie to też w teorii możesz to robić, tak? Nie posiadając tej 5-letniej specjalizacji. W teorii tak, no, bardzo są rozmazane granice na papierze, mm-hmm. co możesz robić w porównaniu z lekarzem, chirurgiem szczękowo-tworzowym, czego nie możesz i... No ale w praktyce to wygląda inaczej. Mm, okay. Wow, to dużo było bardzo takich ciekawych słów powiedzianych. Znaczy, kiedy coś dotyczy medycyny i specjalista opowiada o tych rzeczach. Czy... Tak, z tego wszystkiego tylko... No ale ja staram się, tak nie wiem, no tak, po ludzku mówić. Ale dla mnie najbardziej to znajome tylko było usuwanie zębów, bo na żal gram, jak jest usuwali. Ósemki to są protein. Tak, dać, tak, tak. No to usuwali mnie. No. Plakałem, oj, straszne. Ale no właśnie, tak jak zaczepiłeś trochę ten temat, że właśnie niektórzy starsi jeszcze bardziej się boją niż te dzieci. Uczą tego was, jak radzić sobie z takimi, wiesz, może nie z takim normalnym przypadkiem, ale z takimi, wiesz, bardzo już, który się wróżnie, gdzie bardzo się boi, czy tam, ale musisz mu to zrobić, bo inaczej no, będzie mu bolało, czy... Tak bezpośrednio tego nie uczą, nie ma takiego, nie wiem, przedmiotu, że wiesz, masz wykłady o tym, ale tak, rozmawiając z wykładowcami, czy na zajęciach klinicznych, no to ten temat porusza się, tak? No i jasne, wiesz, masz taki strach, strach oparty na doświadczeniach z przyszłości, nie, no to jasne, najczęściej wszyscy tą stomatologię sowiecką przypominają, nie, no te właśnie, wszystkie bory, wierdla i tam. Bo to wszystko takie wyglądało, tak, jak z horroru. Oni zawsze wtedy, wiesz, w czasie tych zabiegów albo po zabiegach mówią, że w porównaniu to teraz cała sama przyjemność, wiesz, przychodzić, ale są te fobie takie, patologiczne, gdzie już po prostu no nic nie możesz zrobić z tym, no to w takim wypadku, wiesz, też jest wyjście, jest, masz znieczulenie ogólne, jakieś sedacja, promedykacja, no leki, które pomagają zmniejszyć ten strach, stres, bojaźń i też znieczulają ogólnie, no to w sensie, no, ja jest, zawsze tak. Zastanawiałem się, dlaczego to tak wyglądało. Dlaczego te narzędzia wcześniej tak wyglądały tak zastraszająco? No ale wszystko tak wyglądało. Okay. No wiesz, historia stomatologów ona zaczęła się od tych cechów bardzo doskocieli na Litwie to nazywało się, którzy wiesz, zajmowali się tam strzyżeniem, ale też i usuwaniem zębów. No to wiesz, jak masz porównanie profesji takiej, które niby tutaj szczerze włosy, brody, a zęby usuwa. A natomiast ta koleżanka tak daleko nie odeszła historycznie. No tak, tak. No. A, nigdy nie wiedziałem o tym. Okej, okay. W sumie ciekawe. No to tak, dlatego to właśnie tak wyglądało, bo to no było... i też często przychodzą ludzie, wiesz, nawet na usunięcie jakiegoś innego zęba, już tak panicznie boją się, że chcę znieczulenie ogólnego, narkozy, żeby tylko usunąć ten ząb, bo bardzo boję się, ale no wiesz, zaczynasz też tłumaczyć człowiekowi, że to nie jest na tyle straszna procedura, że wiesz, znieczulamy miejscowo, że no bólu żadnego nie czujesz, że wiesz, tam jasne, nie jest przyjemne, ale jakiś tam ucisk, nie wiem, podciągnięcie, ale to nie boli, wiesz, to i procedura trwa to z 15-20 minut, no to nie jest warte tej narkozy, gdzie potem musisz pół dnia odchodzić od tego, nie, ten, bo wiesz, to takie znieczulenie ogólne, to ona też ma swoje konsekwencje różne. No tak, nie? Bo zwłaszcza kiedyś słyszałem, że może się zdarzyć, że nawet zostanie znieczulony cały czas, jeżeli tam będzie coś źle wprowadzone. To w sensie, czy coś. Tak, to przy znieczuleniu miejscowym, tak, no wiesz, jak wszystko w medycynie ma swoje jakieś komplikacje, konsekwencje takie niepożądane, no to tak, przy znieczuleniu, że tam usuwając zęby jakieś trzonowe na dole w żuchwie, tak, znieczulając możesz, albo usuwając zęba możesz uszkodzić nerw, który, wiesz, zacznie... Będziesz nie czuł usty przez razem do pół roku, czasem na całe życie. No tak. No to bardzo takie skrajne przypadki. Ciekawe doświadczenie mało być. No. Ale ogólnie o znieczuleniu tym ogólnym, tak? Mhm. Narkozie. Czy każdy, kto chce, może go otrzymać, czy jednak są jakieś bardzo zasady poważne? No najważniejsza zasada to zasada rozsądku zdrowego, nie? Żeby wiesz, zaplombować pół zęba ogólnego znieczulenia nie trzeba. Nawet jeżeli pacjent, wiesz, to ja zapłacę wszystkie pieniądze, no ale wiesz, rozsądek jakiś musi być.
musisz zawsze, wiesz, zważyć i porównać skutki i konsekwencje tego znieczulenia, no bo to też ma swój wpływ na zdrowie, też nie zawsze pozytywne, to w klinikach prywatnych, stomatologicznych, takich większych są anestezjolodzy, czyli wiesz, jak mówi się, klient pan, nie? No to jeżeli on płaci za to, to tak. Jest taka możliwość i wiesz, tam jeżeli robi się jakieś duża praca, nie? Masz kilka zębów do przeliczenia, masz tam kilka zębów do usunięcia, nie? I on no właśnie ma ten taki strach, no to proponuje się wtedy też tą taka sedacja, bo sedacja to jest takie znieczulenie ogólne, ale realnie wprowadzasz do żylnej leki, które ciebie tak, jak to powiedzieć, przysypiają, nie? Czujesz się tak pijany trochę, nie? No i wiesz, zmniejszają stres, zmniejszają strach, zmniejszają bojaźń i wtedy możesz, wiesz, pracować. Pacjent jest świadomy, ty z nim rozmawiasz, ale on najczęściej po tym zabiegu nie pamięta tego wszystkiego, bo wiesz, leki też tak działają. To w takich wypadkach to ja myślę, wiesz, jest rozsądne i czemu nie? W klinikach państwowych, tam, czyli w szpitalach, no, są zasady już takie bardziej strict i tam właśnie nie możesz przyjść do szpitala, powiedzieć, że chcę usunąć jeden ząb z znieczuleniem ogólnym, no bo wiesz, takie zabiegi w szpitalu najczęściej są kompensowane przez Fundusz Zdrowia, przez Ligoniu Kasos, no to tam wiesz, już są inne prawidła. Ale tak, jeżeli masz na przykład usunięcie jakieś 4 ósemki i to jest usunięcie operacyjne, gdzie wiesz, nie jest przyjemna procedura dosyć długa, która tam godzina może trwać półtore, no to wiesz, to wtedy jest ta możliwość właśnie tam, czy w ogólnym znieczuleniu, czy w premedykacji jakieś to zrobić. Czy tam jakieś augmentacje, narszczanie kości, wiesz, i takie rzeczy różne. W sumie chciałem zapytać na początku i tak wyleciało z głowy, a gdzie pracujesz w dany moment? Teraz pracuję w 3 klinikach prywatnych. Mogę product placement wymienić. Pracowałem studia na Uniwersytecie Wileńskim, ale baza stomatologiczna jest w klinice na Żalgira. Okay. Tam też specjalizacja w szpitalu 3 lata i tam też pracowałem przez chyba z 1,5 roku po skończeniu specjalizacji w przychodni, no, w poliklinice młodszemu. No i później tak, wiesz, już życie ułożyło się, że po prostu tylko w prywatnych gabinetach pracuję. A dlaczego w 3? Dlaczego nie w 1? Bardzo często pytanie, wiesz, bo tak w zasadzie w 3 klinikach plus jeszcze 2, gdzie jeżdżę tam raz na miesiąc czy na 2 miesiące, dla chirurga nie zbiera się, nie ma tyle pracy, wiesz, w jednym miejscu, żeby tam od poniedziałku do piątku, od 8 do nie wiem, do 4 siedzieć i operować, nie, bo te zabiegi są rzadsze niż, nie wiem, jakieś plombowanie i czy tam higienizacja, czy coś innego i po prostu w jednej klinice 2 południa popołudnia, czy tam przedpołudnia w tygodniu, w drugiej, w jednym miejscu. I to normalna praktyka z każdą chirurgią, to znaczy nie tylko Tak, wiesz, to, że tam lekarze mają kilka miejsc pracy, no to z tego wynika, że nie. Ja mam, że chirurgia jednak to wylatuje z głowy. No. Okej. Okay. No też jak jest, że nie wiem, nauczyciele czasami też już mają wiesz, w kilku szkołach i tak dalej. No, to. Chirurdzy, którzy mają jakieś już swoje kliniki, to oni już najczęściej tam pracują, wiesz, od A do Z, bo tam już pacjenci tylko do nich przychodzą i oni już mają to tak rozkręcony ten biznes, tak można to powiedzieć. Chociaż nawet, wiesz, znam też przypadki, gdzie na przykład chirurg zarządza też kliniką, ona ma kilka oddziałów, no to on też nie ma tak, że on w jednym oddziale siedzi, a jeździ po innych, bo wiesz, jedno w jednym miejscu, czy w drugim, trzecim miejscu i tak rozjeżdża. Jako, że to jest chirurgia, to było coś takiego, że nie wiem, masz jakąś jedną operację, która była najdłuższa u ciebie, czy najtrudniejsza, czy coś takiego? Okej, dobre pytanie. Jedna z takich z moich przypadków, które też przedstawiałem na egzaminie ze specjalizacji, to było przewlekłe zapalenie kości żuchwy, gdzie kobieta miała po prostu takie przewlekłe zapalenie, które na przeciągu lat
15 chyba trwało, i ona po prostu nie miała żadnych symptomów. Okay. No, a tak po ludzku mówiąc, no, ta kość coraz bardziej i bardziej, bardziej martwa robiła się, nie? I ta kość była martwica kości. Okay. Tak powiedzieć. I kiedy ona przyszła do nas na wizytę i zaczęła skarżyć się, że u niej, wiesz, tam przyniosło jakiś kawałek kości wyleciał, chyba takie były właśnie pierwsze, pierwsze symptomy, to zrobiliśmy zdjęcie rentgenowskie, takie całe panoramiczne, i tam było widać, że pół żuchwy jest po prostu, no, martwa. I wiesz, żeby to nie rozprzestrzeniało się dalej, to musieliśmy jej po prostu rysykować połowę żuchwy, no, po prostu wycięliśmy pół kości, taki fragment. Na początku zrekonstruowaliśmy po prostu taką płytą tytanową, jak przy złamaniach bywa, nie? I później, bo kobieta też nie miała żadnych więcej oczekiwań, wiesz, i ona po prostu chciała zrobić tę operację, żeby więcej nic dalej nie robić, no ale w końcu, wiesz, zobaczyła, że pierwsza operacja też pomyślnie przeszła. Później współpracując, to od razu powiem, że nie robiłem tej operacji jeden, nie? Z ordynatorem, z całą drużyną i później z zespołem mikrochirurgów z Santos Clinicos rekonstruowaliśmy jej część żuchwy tej kością z nogi. Czyli oni pobrali kość z nogi, nie? Kawałek, my ją tutaj dokręciliśmy. To było też z fragmentem skóry, żeby miała ta kość ukrwawienie, żeby też przeżyła, tak po naszemu mówiąc. I tak, ona później ten fragment skóry był redukowany też przez chirurgów Santaros. Później wybraliśmy tą płytę tytanową, potem wkręciliśmy tam kilka implantów i ona teraz po prostu w tym miejscu, gdzie nie miała nic, teraz ma protezę na implantach i no. Okej. Okay. To długo to trwało. Całkiem zadowolony. To trwało długo, to ciągnie się chyba z 2 lata, okay. Bo było tak, że wiesz, najpierw ryskowaliśmy, później za pół roku ta operacja odtworzenia tej żuchwy, później czekaliśmy pół roku, póki ten fragment kości z nogi zgoi się z jej z własną żuchwą, później implanty, później znów czekanie kilka miesięcy, potem już protezowanie na implantach, później musieliśmy jeden implant usunąć, bo było zapalenie wokół tego implanta i no wiesz, to taka praca, gdzie starasz się włożyć w maksymalnie maximal effort, ale zawsze też może coś pójść nie tak, bo wiesz, buzia, jama ustna taka, jest takie miejsce, gdzie masz dużo, dużo bakterii i coś może zawsze pójść nie tak i to też dużo zależy nie tylko od zabiegu, od chirurgów, kto co zrobił, nie, bo może zrobić najlepszą operację, ale jeżeli człowiek, wiesz, tam nie elementarnie nie czyści zębów i nie dopatruje się, to wszystko może pójść. No będzie wszystko. Słuchaj, ty takiej historii oczekiwałeś, kiedy zadałeś sobie pytanie? Bo ja myślę, że coś prostszego. No to jedno z takich, no, z no tego okresu, kiedy była specjalizacja, to tak, wiesz, no to było, co najbardziej pamiętałem z tej specjalizacji. Gdzie też, wiesz, brałem czynny udział, to tak. No to jeden z tych case'ów takich. No dźwięczy naprawdę skomplikowanie. To znaczy, to takie, wiesz, przez 2 lata, taki jak, wiesz, jeden projekt, który ty robisz. Ale ja tak też sądzę, że chyba nie wszyscy studenci mieli możliwość pracować na tak ciekawym jakimś case'em. No tak, bo to nie jest często, wiesz, nie ma tak, że co tam 20 pacjent przychodzi z takim przypadkiem i no tak trafiło się, wiesz. Zdarzają się takie przypadki, ale też w mniejszych zakresach masz mniejszy jakiś fragment usunięć, czy coś takie, czy coś w tym rodzaju, to też to w ciągu tych 3 lat inni lekarze przeprowadzili też podobne tam zabiegi, czy tam wykrojenia części, czy tam rekonstrukcji jakichś części szczęki, czy żuchwy, no. Zdarzają się takie operacje. Okej. Okay. A w sumie jak długo, chyba pominęliśmy ten temat, jak długo już pracujesz właśnie tym chirurgiem? To muszę policzyć. 2023 mamy rok, nie? Tak. No to zaraz będzie 3 lata, jak skończyłem specjalizację z chirurgii, no to plus 3 lata specjalizacją, to 6 lat, jak pracuję. No. Okay. No tak, jeżeli wracając jeszcze do tematu tych wszystkich cudo operacji, to
Варто поцікавитися, якими, вєш, працями займаюся, якими працями займаюся лікаря в Народовому центру рака. Mm-hmm. Вони то сам цудотворці, вони там от створюють, вєш, язик, не знаю, жухве, там, в сенсі, то є, вау. То сам ходзонці бухатежі на цей день. Бо теж в цьому спеціалізації мали такі різні стажі в інших, не, в місцях, ну, то там теж через місяць були, ну, ти, вєш, асистували там при операціях, ну, то там, власне, це вони роблять, то є ж next level. Окей. Ну і хіба тут повільно можемо нав'язати до того, вже до нових технологій, бо то хіба теж дуже дуже всім причиня до тих речей, що зараз то можна зробити вже більше, і їм далі, тим більше може можуть лікарі зробити з такими ж трудними. Нові технології, вони допомагають, вєш, вони не замінюють методик. Появляються, ясно, якісь методики нові. Але тут нові технології більше помагають добре запланувати операцію і їм припровадити в спосіб більш привідувальний. Бо можеш, не, зробити томографію комп'ютерову щеньки, жухви, голови, якщо маєш якийсь оцінок, в нашому випадку, як було до усунення, ну, то, вєш, ми видрукувалися просто на 3D-друкарці тон жухви, тоді пристосувалися тен, вєш, тон плити детонову, як вона мусить прилягати до жухви, і вже мали на операції готовий продукт, який просто нам треба було, вєш, на сірбах прикрентити. А так, зазвичай то було так, що просто робиш і в часі операції там тен титановим таким плитом всі ж підкрентити, вєш, там десь прихиля, щоб допасовувати. Ну, і то звенкшує можливість бленду лікарського і так далі. Пізні в таких, вєш, звикліших операціях, ну, то там хірургія, власне, стоматологічна імплантація, якісь не аугментації, ну, то теж те планування завчасу, не, на моделях, на томографії комп'ютерові, вона скрутиться час забігу, наприклад, бо боюсь, запам'ятала, як по-польську, то не за шабл, бо наприклад, при імплантаціях, не, робиться шаблон, де маєш вже позиції імплантів, які мусиш вкрентити, то просто реально там мусиш натягнути тканку, щоб дійти до тієї кості, і просто маєш такі ж дюрки, в яких в рекламі приготовуєш місце, вкрентиш імплант і все. І не мусиш мислити, яка позиція, чи направо, чи наліво, чи більше до приду, чи до гори, чи додолу мусить цей імплант бути позиціонований. Теж на конференціях зараз частіше представляю плановане і такі шаблони на відбудови кості, бо, наприклад, часто, коли чоловік втратив зом з якогось поводу, не, і через довгий час не мав ніч там зробленого, ну, то та кость заніка з часом, вона робиться тенька, вонська, і нема як вкрентити імпланту, не, щоб відбудовувати цей зом з корону. Ну, то мусиш найперше зробити регенерацію кості. То теж методики з дуже, єдна, вєш, побереш вицінок власної кості там з жухви, з конта жухви, чи тутай з брудки, щоб кавалик кості, вєш, в те місце всадиш, прикренцеш. Щось тим родзаю, так. І, вєш, на томографії ти можеш запланувати, як дуже фрагмент кості ти можеш побрати, щоб, наприклад, не ушкодити цього самого нерва, о котором розмовлялись ми вчесній. І як теж як одразу викроїть, щоб він прилегав і добре пасував до того місця бюрчего, де його де він мусить зрегенерувати. Но та технологія так, вона досить є помоцна і є зужвана так на цей день. Ну, жалі, в сумі, зараз юж, веш, о тих 3D-принтерах і так далі, то мовим, то вже є зараз. То вже зараз. Я працюю в клініці, де головний лікар займається відбудовою згризу на 4-6 імплантах. Не? Наприклад, якщо чоловік має там кілька зембів зостало, але вони ж там таке до усунення, і чоловік сам має земби, щоб ані протезу вимовану, не рухому, рухому, то чоловік, вєш, той лікар усува земби, вкренця 4 імпланти, сканує жухве, висила до лабораторіум, лабораторіум присила плік STL, друкуєш на місці в клініці маємо друкарка, друкарка друкує земби часове. Наступний день, чи того самого дня чоловік має земби і виходиш. Окей.
No super, w sumie fajne, ale też. Ja tak miałem proste teoretyczne może pytania bardziej w przyszłość. Więcej wszystko no, słychać z różnych dziedzin innych, no znaczy nie medycyny ogólnie, że roboty zajmują miejsce pracy ludzi. Czy na przykład, jak sam sądzisz, czy kiedykolwiek w ogóle widzisz, że na przykład jakieś tam codzienne prace takie proste, nie? Odontologiczne, stomatologiczne, mógłby robić robot zamiast lekarza? Nie wiem. Chyba bardziej może te roboty mogą być pomocne. W sensie robot sterowany człowiekiem może być pomocny. No bo są dziedziny medycyny, gdzie te roboty są już, nie? I gdzie robią na przykład transplantację włosów. Tak. Realnie to jest zrobotyzowane z tych nowych technologii, jest zrobotyzowana procedura, gdzie robot po prostu wybiera gałki włosów i przesadza to w inne miejsce. Zębami w naszej dziedzinie nie wiem. Na razie nie wiem, gdzie to... Chociaż czekaj, jest coś takiego jak nawigowana też implantacja na przykład, nie? Ty masz masz skan tomografii komputerowo żuchwy szczęki, masz zaplanowaną pozycję implanta na komputerze, nie? I są takie czujniki i jak kiedy wkręcasz implant, no to on ci pokazuje, czy prawo, w lewo, bardziej jak musisz nawigację. On wtedy, w sensie to jest augmented reality na tym, na komputerze i on, w sensie musisz wiesz, jak w grach trafić ten schemat, żeby tak samo weszło. Nice. No właśnie, moje pytanie było trochę podobne. Być może, bo dużo co już mamy teraz, może jeszcze o czym nie słyszeliśmy, czy nie wiemy, ale jak myślisz, co nas czeka? Czyli co w szybkim czasie, jakie jeszcze rzeczy mogą się pojawić? To znaczy rzeczy. No tam też na przykład te same roboty, tak? które właśnie by się przyczyniły do nie wiem, czy ulepszenia jakości usług, czy nie wiem, na przykład, dobra, chirurgia to jest coś skomplikowanego na przykład, ale higiena, tak? Czy to jest coś takiego skomplikowanego, czego nie da się zrobić bez... No, ja myślę, że najbliższe lata to chyba nie jest jeszcze ten okres, kiedy roboty mogą wejść do stomatologii tak stricte w sensie leczenia, bo kurczę, każdy przypadek jest inny i tutaj jest zbyt dużo chyba różnych wariacji, co może pójść nie tak. I różnych wariacji anatomicznych, żeby to może zaprogramować, bo często też zdarza się tak, że planujesz, że będzie wszystko tak, ale w realności, kiedy przekrajesz tkankę, widzisz coś innego. Też tak bywa. To nie ma tak, że 100% możesz wszystko zaplanować. To tak, ja myślę, że przyszłość medycyny i właśnie stomatologii, jeżeli chodzi o chirurgię, to może bardziej jest w bioinżynierii, gdzie już możesz, wiesz, zaprogramować komórki, żeby one, wiesz, regenerowały się i coś w tym rodzaju, bo największy problem jest, nie ma złotego środka i złotego gralu, jak pracować, nie? I jak na przykład odbudować zanik kości, który u człowieka, nie? Bo każdy z metodyk ma swoje plusy i minusy. Jedna z na przykład metodyka pobrania własnej kości, nie, to ona jest, ma minus taki, że ta kość dosyć szybko rozrubuje się. I czym dalej jest ona do miejsca brudczego, tym bardziej rozrubuje się. Na przykład, wiesz, przesadź kawałek kości, nie wiem, właśnie z nogi tutaj, to on bardziej szybciej tobie rozrubuje się niż fragment z żuchwy w żuchwie. Okay. Później są materiały kościozastępcze pochodzenia zwierzęcego. One akurat mają tą wadę, że dosyć długi okres, bo zasada jest taka, że dajesz materiał kościozastępczy, żeby on się przez jakiś czas zregenerował i zamienił w twoją własną kość, ale materiał zwierzęco-pochodny, on praktycznie wieczność rozrubuje się, on nie rozrubuje się, bo jest matryca ta matryca, ona po prostu te granulki zostają, nie? Na przykład jest materiał kościozastępczy pochodzenia ludzkiego, nie? Z biobanków.
też są problemy na przykład z wyczyszczeniem tego materiału, z od chorób jakichś przenoszonych, nie? Na przykład w kości. Masz syntetyczne materiały też, które są dosyć trudne w manipulacji. No to nie ma tego złotego środka, że wiesz, żeby wszyscy robili tak samo i to wszystko było, żeby się udawało, nie? To... Okej, okay, no w sumie ciężkie. Ciężkie tam też do omówienia, bo to takie... Nie wiem, ja starałem się z mądrym wyrazem twarzy. Wiesz, to tak też czym więcej w to wchodzisz, tym więcej wiesz, że nie, nic nie wiesz. Tym trudniej jest. No tak, no zwłaszcza w chirurgii, bo to już no, takie dosyć już poważnie. Widzisz, ja dlaczego pytałem o robotach, czy zamieniam, czy nie, jednak w świecie takim utopijnym może, jeżeli medycyną zajmowaliby się roboty, medycyna może byłaby bardziej wszystkim dostępna. No finansowo, myślę. Bardzo... Śmiała teza i nie wiem, co odpowiedzieć. Chociaż wracając do robotów, na przykład właśnie patrzę na ciebie i korekcję laserową, korekcję oczu, robią roboty przede wszystkim, nie? No to jest zrobotyzowane też. No to może z czasem i tutaj coś. No. Nie, nie wiem, to znaczy... Superman. No, byłoby fajnie, jakby tak było, ale ja wątpię, żeby to by się do tego przyczyniło, bo robot też on będzie musiał, wiesz, tam, nie wiem, energię elektryczną jego będzie musiał. A z drugiej strony, co Aleksander powie? On, co mnie robić? Boi się stracić swoją pracę. Nie, no wiesz, może za lat 100-150, nie wiadomo co będzie, ale teraz to wiesz, bo tego robota ktoś musi obsługiwać, ktoś musi jego uczyć, no tak. Ktoś jego zrobić. Ktoś tego człowieka przygotować musi. No to wiesz, dosyć masz a dużo... generalnie wiesz, jak chciałem zapytać wiesz, że coś innego, no. Bo jako, że pracujesz w kilku klinikach i robisz pewnie różne zabiegi tamte chirurgiczne, pytanie, czy masz jakieś takie zabiegi, które robisz tak for fun dla siebie, to znaczy, które lubisz? Nie wiem, czy moi pacjenci chcieliby to usłyszeć. Okej, okay, w sensie może tak, że które bardziej lubię, które mniej? Tak, czy... tak. Oj. Lubię te zabiegi, które łatwo się udają. Nie, może nie tak. To, że łatwo się udają, ale które się udają. Wtedy już masz satysfakcję z tej pracy, nie? Okay. Kiedy jest na przykład skomplikowany zabieg, nie? Jakieś anatomiczne wariacja trudniejsza i wiesz, wszystko przybiega w porządku, okej. Okay. I jest wszystko i masz sukces, no to zawsze cieszysz się, nie? Czasem wygląda w najprostszym wypadku, coś może pójść nie tak, to wtedy wiesz, gryzisz sobie potem pół wieczoru. No to. To nie tak. Nie, wiem, chyba nie. To ja tak większą. takiego. Nie, chyba nie będę nic wymieniał. A kiedyś ty... robiłeś, nie wiem, takie dziwniejsze jakieś rzeczy, bo tam chyba też mieliśmy takie pytanie odnośnie tych, wiesz, dziwnych zębów, tych grillsów, czy jak oni się nazywają, kiedyś coś takiego robiłeś. Wiesz, to jest, w ogóle, to w ogóle jest zdrowe, czy nie? To jest dziedzina protezowania, protetyk. Okay. To już to nie moje, ale nie robiłem i nie polecam. No wiesz, teraz na przykład na topie jest, nie wiem, jak to nazwali Turkish Kidantis, nie? Że do Turcji jedziesz na nie wiem, na żeby utrzymać hollywoodzki uśmiech, nie? No to też, wiesz, jeżeli trafisz do dobrego lekarza i tam wszystko jest w porządku, to czemu nie? No, to wszystko okej, okay, no jeżeli dobrze zrobione, no to czy to zrobią w Turcji, czy na Litwie, czy w Stanach Zjednoczonych, to nie ma różnicy. Ważne, że dobrze zrobione. Ale kiedy przychodzi moment, kiedy medycyna staje się biznesem, nie? I tym bardziej biznesem ta medycyna turystyczna, nie? To wtedy może bardzo łatwo wyjść w chałturę. Ładnie mówiąc, nie? Bo ty przyjeżdżasz z jakiegoś dalekiego kraju do jakiegoś lekarza. On, wiesz, robi i on ciebie nie zobaczy nigdy więcej. No tak. Teoretycznie podpisujesz umowę, że coś tam może, wiesz, że masz jakąś gwarancję i tak dalej. Sam. W praktyce to wygląda tak, że wszyscy, którzy jeździli, nie wiem, na implanty, na jakieś protezowania na Białoruś, na Ukrainę, do Turcji, jeżeli mają jakieś komplikacje, przychodzą tutaj do lekarza. Nie polecisz do Turcji
z tego powodu, że to by coś tam, wiesz, zaczęło boleć, czy coś takiego. Czyli generalnie będziecie musieli naprawiać to, co zrobili źle tam. Tak. Ale też z drugiej strony też, na przykład, nie ma zawsze pewności takiej, że tutaj, nawet u nas trafisz na... No na dlatego ja mówię, musisz uważnie wybierać lekarzy, specjalisty, tak, nie? Mówię, może źle zrobić sobie i tutaj, i tam. Mhm. Ale trzeba też, wiesz, nie ponosić się trendom, bo czasem wygląda, że chcesz i możesz niby dużo zaoszczędzić, ale z tym oszczędzaniem zrobisz sobie gorzej i stracisz więcej pieniędzy i zdrowia, niż nie zaoszczędziłeś w pierwszej kolejności. Mhm. To, no nie, wiesz. Ale to w sumie ciekawy temat poruszyłeś, no ale jak dobrać, wiesz, sobie... No tak, bo na przykład na Litwie to ty, wiesz, masz jakieś opinie, możesz, nie wiem, ktoś był u tego lekarza, wie, jak on pracuje, no wiesz, jeżeli nikt nie skarży się, że on na przykład robi źle, no to... To już jest... To już, no raczej, no, znaczy on pracuje dobrze, no i wiesz, i nie zmienia pracy co pół roku, bo wiesz, tutaj nabroił, tam nabroił, tam nabroił i chodzi. Wiesz, za granicą trochę trudniej wyjaśnić, kto no jaką tak. ma reputację zawodową. Mhm. I tutaj możesz, wiesz, możesz się poślizgnąć. No. Zawsze dobrze mieć znajomych w tamtych krajach. Bo w sumie, no nawet, że tak. Ale bo w sumie niemało znajomych jeździło do Turcji robić lub zęby, lub włosy. Tak, lub tak. Włosy, lub tam inne. Teraz możesz brodę zrobić też nawet. Tak, co chcesz. Także nie wiem, z tego co słyszałem, żart był taki, że jeżeli jeden lekarz ci robi zęby, naraszcza włosy i drugie, to już może nie bardzo fajnie. Tak, musisz zastanowić się. Tak, ale w sumie dużo słyszałem dobrych opinii też co o tym. No. Ja myślę, że to stało się bardziej popularne nie z powodu, nie wiem, lepszego wykształcenia lekarzy tureckich, a z powodu inflacji i sytuacji ekonomicznej. Tak, bo tak, kiedy zdecydowanie. To tylko z tego powodu, tak. Nie? Mhm. Ale także wiem, na przykład są kliniki, nawet nie kliniki, a firmy na Litwie, które się zajmują medical tourism. Tak. I oni właśnie na przykład mają dużo klientów z UK, z USA, na przykład też przyjeżdżają ludzie robić jakieś procedury na Litwie. Bo jest tutaj o wiele taniej. Na tak, sporo pacjentów nawet i to nie jest tak, że oni, wiesz, przyjeżdżają tutaj na święta tylko i wtedy leczą się, ale oni, wiesz, planują przylecieć, zrobić zabieg i wracają do siebie, nie? No ale to może też trochę jest inaczej, bo oni przyjeżdżają do swojego kraju, nie? Oni znają litewsko, oni mają tutaj często znajomych i oni wiedzą, gdzie, do kogo nie, idą. Nie, ale ja mam na myśli też o turystach. Cudzoziemcy. Tak, cudzoziemcach. Oni rozumiem. Na przykład te firmy, wiem, po prostu. Sprowadzają tutaj. Tak, oni tu przywożą człowieka, dają mu mieszkanie, ty mieszka przez cały ten okres, póki tam robią jakieś procedury. No to wtedy my jesteśmy tą Turcją. Tak, to my jesteśmy tą Turcją. No tak. I właśnie jak mówili, że wiesz, możesz różnie trafić, nie? No. Sam. No, też nigdy nie wiesz. Nie wiesz. No. Dobra, to w sumie fajnie pogadaliśmy. A, jeszcze chyba jednego tematu nie zauważyłeś, ale to mówię, że krótko możesz o tym powiedzieć. To znaczy o Polskim Stowarzyszeniu Medyków na Litwie. Tak, dobrze, tak, to mówię. Co to jest? Jak to jest stowarzyszenie zrzeszające lekarzy pochodzenia polskiego, Polaków tutaj na Litwie. Zrzeszamy też studentów z medycyny, stomatologii. No i działamy w różnych sferach społecznych, nie? No, na przykład kiedy mieliśmy pandemię, COVID, no to robiliśmy różne szkolenia, spotkania z ekspertami, czy to w rejonie wileńskim, w Sulicznickim, czy tutaj jeszcze jakieś na Zoomie, no także edukowaliśmy ludzi, nie? Bo to jest jeden z naszych celów. Też między innymi prowadziliśmy podcast medyczny, kolokwium był. Później, no mamy też takie konferencje, które są bardziej, mają cel nie tylko edukacyjny, ale też społeczny. Na przykład organizujemy co jakiś czas konferencję lekarz jego hobby. Zapraszamy lekarzy z Polski, z Białorusi, z innych krajów i oni przyjeżdżają, po prostu mamy takie, wiesz, spędzamy wspólnie czas, chodzimy na jakieś wycieczki i tak dalej. Team building. Team building, tak. Współpraca, wiesz, międzynarodowa, bo stowarzyszenie należy też do Federacji Polinijnych Organizacji Medycznych. Okay. To jest taka światowa organizacja, która zrzesza
organizacje medyczne, polonijne, polskie z różnych krajów. Mhm. Ze Stanów, ze Szwecji, z Francji, z Niemiec, Litwa, Łotwy nie mamy, Białoruś, Ukraina, z Gruzji nawet było, z Rumunii, no to wiesz, takie. Okay. I właśnie ta federacja organizuje co 3 lata kongres, gdzie wszyscy się zbieramy, ale to już jest konferencja, ma poziom też naukowy, to są, wiesz, wykładowcy na poziomie światowej sławy, bo na przykład w Stanach Zjednoczonych jest sporo lekarzy, którzy no, są top of the top w swojej dziedzinie i oni też przyjeżdżają, mają jakieś wykłady, wiesz, warsztaty. Czyli takie naukowe. To nie tylko, wiesz, rozrywkowo, ale też przede wszystkim naukowo. Fajnie. No i podcasty też robić. Tak. Robiliśmy teraz nie mamy, to nie wiem, czy do tego wrócimy, ale tak, chyba z 20 odcinków był nasz zrobiony. No. Robiłem ze studentami też właśnie z naszego stowarzyszenia. No fajnie, że coś takiego zrzesza wszystkich tutaj na stole puleczków winnych. Dobra, super. Dzięki za fajną rozmowę. Dzięki bardzo. Czy zechciałeś może? Nie. Dobra. Super, fajnie pogadaliśmy. No, trochę nam minęło. No. Dzięki wszystkim, kto słuchał. Mam nadzieję, że się spodobało i że dowiedzieliście się czegoś więcej. A to jeszcze nagrywamy? Jeszcze tak. Nie, to podziękowania takie. Tak, to widzę. Przepraszam, jeszcze raz możesz. Nie, i do zobaczenia. See ya. Dzięki wszystkim.